Já, komið sæl og velkomin í 21. Þetta mánudagskvöld og það sitt hvað framundan, Margrét? Já, það hefur mikið verið fjallað ójöfnuð og stjættaskiptingu undanfarið. Vilborg Oddsdóttir ætlar að koma til okkar. Hún minnist á MeToo í þessu samingi. Við ætlum líka að tala við mjög merkilega íslenska vísindakonu sem fremst meðal jafningja. Hún hefur verið nefnd ein af bestu vísindakonum Evrópu og hefur fengið margvíslegan styrk og verðlaun og síðan það Sigmundur Ernir sem ætlar að taka umræðu um falsfréttir við Jón Ólafsson, heimspeking og Helga Hrafn Gunnarsson, Pírata.